27 October salmario Salgra hangkorni Sachen Community Hall o kaisa conference panda khlaijakha. O pandao manjakha CEM Purno Chandra Jamatia, Gumoti hangkorni Tipra Motha President Sodagar Koloi, Salgra hangkorni MDC Debojit Tripura. O salo bwskangni village community ni chongbarino naharino kok chablaikha tongkosong lukurokno twiwi. Bishes khai party no rang rinani o bisoi rokno twi nang sanai. Chwng sai mano bwskango village committee nirbachon phai tongo. Phai de tong na phaiya? Phai tongma bwle? Sabo sabo wansugwi tong village committee nirbachon wngwlak haino chithi simi sarogwi tongmani sabo sabo wansuk yak tisadi. Jotono sai mano village committee nirbachon wngnai. Kintu bwskango village committee nirbachon je wngnai, South district o tabuk swk jora tamo yapri sejak kha? Nirbachon no twi kunu uddog de najak kha? Naki Maharaja no naisigwi, district president no naisigwi, na block president no naisigwi haino achuklai tongkha? Ang sana muchungma khe hai se, je kunu nirbachon phaikha hwnkhe, at least je je amchaini je netritwo tongnairok, leader tongnairok, oro jara phainairok joto leader no wngna bwle, oro to somorthok rok phaiya, jara sokriyo leader, bo village level ni phano wngthung, block level ni phano wngthung, district level ni phano wngthung, bo leader. Kebo chikon, kebo kotor ya, high hierarchy no naikha hwnkhe boni post position kaisa power kaisa simito rijak. Omo chwngno, phiyaba chwng jotono leader. Kaje sakani hoite bophoro tamo instruction phaino, abono sudu naisingwi tongkha khe, abono simi naisingwi tongkha khe, village level o chwng mungsa khlai manglak. Kaisa buphang boni yarwng jodi sogwi thangkha, noromwi thangkha, hinkhe a buphang kunu somphano bachai tongmaya. Boni bagwi protek chini grassroot level o je leader tongnairok, VC level o je leader tongnairok, borokni daitto, borokni uansukmung omohai wngna nangnai, tongna nangnai je ani elaka o at least ang oro kwrak khai songothonno romwi tongna nangnai. Village committee nirbachon khlaina bagwi thangnai 3-4 bosor dhore chwng court case khai lorai khaikha. Sei court case dabe dabe lorai khaimani bisingtwi chwng court ni hoite rai mankha December ni bisingo no village committee nirbachon ma khlainai. Ei je December, abo kubui kubui no jodi December o jodi chwng jodi village committee nirbachon khlaino rikha. Oro norok thani ang swngna muchungo. Tripurani ancholik dolni kaisa itihas wng thangkha. Bomotwi dhoroner itihas, Tripura Upojati Jubo Somitini andolonni poreni simi tabuk swk jora, from the beginning until now, Kono ancholik dol 13 jona MLA twiwi rajyo birodhi dolni sthan dokhol khaimaya bo Tipra Motha khlaikha Maharajani netritwe. Kono ancholik dol rajyo birodhi dol ebong ADC o prosason khomotao Emon kuno rajnoitik ancholik dol kwrwi o, obo chwng belai kheno bhagyoban je norok tini o party ni joto village level ni leader hinwi chongjagwi tongo. Boni bagwi chwng belai kheno proud khainani dorkar, bwkha bainani kok ya rok. Chwng bwkha baimani ektano karon abo wngkha resa resi. Kuno candidate chongjak tong, sabo member wngnai, sabo chairman wngnai, ebo borok chongjak tong. Bwkhao phano chongjak tong. Omo swkle ang sai mano, kisa misa chongjak tongnai, but protek bisini chongjak kwrwi. Kebo kebo ang taklai bacha sinai hinwi uansuknai tongnai. Kebo kebo ang Tipra Motha o tai bachaliya, o party o kwrwi kha hinwi uansuknai bo tongnai, kha khegwi. Kaje December ni bisingo jodi village committee nirbachon jodi wngwi thangkha khe, Tipra Motha o jaga nirbachon lorai khainani belai no kothin wng thangkhamu. Boni bagwi December o thik ase khaina bagwi declare rikha, hai phano tai kisa jora le nangnai hinwi January, February, February ni bisingo no nirbachon khlaina bagwi uddog nakha rajyoni Election Commission. Nangnai ebong South District o Tipra Mothani highest chwng phunugwi ma rwnai, obo hai khe chwng biswas palanai, obo hai khe chwng swbai ma tangnai. Obono chini leadership ni daitto. Tini jara oro phaijak selected member, kwbang borok oro phainai nangya, kintu kwbang borokno control khlainani bagwi norok as a leader norok samung ma tangnai. Ebong chwng uansugo je chini je tabuk protekta block o chwng membership ni bagwi chwng tin jona ba dui jona khe chongjak tongo. O membership chwng collection ma khlainai. Protek borok membership tamo online di choli tong. Miyabo chini Honorable CM ni area Bagmago prai 100 jon ni eba ek dino no chwng membership khlaikha. Obo hai khe chini o South o je je daitto rwjak, borokni bisingtwi online chwng puila khlaiwi chwng ma phunuknai chwng Maharaj ni warrior ebong chwng Maharaj ni bagwi samung tangwi tongo, Tipra Motha ni bagwi samung tangwi tongo, obo hai khe chwng ma phunuknai. As a leader chwng puila no chwng swkang ma agugnai. Protekta area o, protekta borok no chwng ma phunuknai je chwng Maharaj ni warrior, chwng membership khlaijak, norok bo khlaidi Maharaj ni warrior wngnani bagwi. Chwng obo hai khe chwng ma tisanai. Tini o jaga o bason rwnani ya. O jaga o wngkha bahai khe chwng leadership no kwrak khlainai. O kokno sanani se chwng tini ekta conference khai. Maharaj ni ideology chwng joto bo sai mano. Chwng tabuk kokya je chini Greater Tipraland wngmani, o Greater Tipraland dabi chwng khlainai. Maya se thwiya se chwng khlainai. Chini Maharaj o kokno sao. Kintu chini je agreement choli tongmani Maharaj ni bisingtwi, o agreement no chwng success khlainani bagwi chwng meeting choli tongo. Chini bubagra nai tongo je Tiprasa hamkraini bagwi, Tiprasa dophani bagwi chwng tamo khlaima. Ebong o Tiprasa rokno mwthangnani bagwi tamo tamo khlaina nang, obo chini Maharaj khlainai. Kintu supporter, warrior, bini sengkrak hisabe chwng ma samung tangnai, ebong chwng samung tangwi ma phunuknai je chwng joto pal khlaiwi Maharaj ni loge tongo, membership bo tongo, ebong nangkhai chwng Maharaj ni loge juddo khlainani bagwi ready tongo hwnwi Maharaj no phunukhe je Maharaj no tini Delhi thangwi kok saphuru, ani borok joto hwnwi saphuru se chini o agreement bo success wngnai. Oboni bagwi chwng tiyar ma tongnai, chini YTF, chini TWF, chini party jotoni bagwi strong khlaiwi chwng samung ma tangnai, ebong protekta area o, protekta jaga o chwng samung tangwi chini je manthai odhikar no chwng ma bujai rwnai chini borok rokno, chini Tiprasani je manthai odhikar no chwng ma sanai, Maharaj chwngno rwnai, ebong chwng kha logwi Maharaj ni loge chwng fight ma khlainai hinwi chwng ma bujai rwnai. Ebong chwng Maya wngnai, joto no kaham no, tabok chwng bahai khe strong khainai. Tini oro khwnai thang paiha, thang paiha. Omo hai khe ya. Chini oro khe MDC kwrwi, nokni oro simi MDC hi chini oro ADC o thang hai khe koyekjon sanai tong. Je chini oro mungsa facility maya, chini oro rohojakya. Nokni oro ni represent se kwrwi hinkhe to chwngbo aswk siya. Je borok twma khainai. Chini Dhananjay babu kaham kok sakha, chini Sihano mo kaham kok sakha. Je borok hai young leader nokni amchaio tongo. Chwng borokni dagimung, borokni instruction, borokni guideline bai chwng bwskango bahai khe teibo strong khainai. Joto block committee chwng commitment ma tongnai. Chini bubagra phai phuru simi no bodol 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 khe mwkhang phunulaini hinwi selaiwi wngya hai se. Chwng ground level o teibo strong ma khainai. Chini Chini MDC borom gwnang Sodagar sakha. Kwbangma no case test rok wngkha. Jotono yak tisalaikha. Chwng party strong hwnkhe bini against kaisa FIR khairokya hai se. Chwng strong se mannai. Case khaiwi mabswkno bejalo khiklai naikha. Chini Tipra Mothani YTF ni joto teibo strong hwnkhe masa case rwjak hai khe kirijaknai. Bai khe bai khe nai. Chwng Tipra Motha chini Bubagrani netritwe swnamjakmani wngkha chini rights no chwng bahai khe adai khainai. Bharat borso wngthwng, prithibi wngthwng, world ni history nirok joto naidi. Bui independent mamani, borokni rights mamani bahai khe ma. Fight khaiya hinkhe kebo rights maya hai se. Chwng fight ma khainai. Chwng choba khaiya khe independent mamani bo kaisa country, bo kaisa rajyo. Itihas o nuk kisa nainai. Mizoram, borok long time fight khaite khaite Assam ni kago. Meghalaya, borok bahai ni kwbangma bisi romwi Assam ni kago. Tini borok kaisa independent state. Prithibini omo hai kuno desh, kuno rajyo, kuno community without fight, without movement, kebo maya kho hai se. Hingke chini o right time o right leader chini bwskango phai tongo chini Bubagra. Chwng joto tabok motamoti kisa sisalaimani jorao chini Bubagra sok phaikha. O jorao chwng tabok bahai khe fight khaiwi bwskango agoknai. Bahai khe fight khaiwi chwng chini odhikar no adai khainai. Ekor maha chwng hai Bubagra omo khainai hwnwi tongwi wngya. Chwng tini South District Committee Tipra Motha Party bai kobokjak joto assembly constituency ni leaders rokno twiwi kaisa salsani panda songchajak kha. O panda o manjak kha chini South District Committee ni President, borom gwnang MDC Debojit Tripura, chini Gomti District Committee ni President, borom gwnang MDC Sodagar Koloi, tei bo o jaga o phaisok phaijak Tipra Motha, TWF, YTF ni joto block president, Santir Bazar, Monu, Riksomukh, Jolaibari, Sabrum ni joto Bidhan Sabha ni president rok, block committee ni president rok sok phaijak. Chwng South District o bahai khe Tipra Motha, YTF, TWF no tei bo strong khainai. Bono twiwi chwng joto village level ni leader rok no, sudu leader, oro jaga kono supporter kwrwi, joto VC ni leader rok no twiwi tini chwng kaisa salsani panda songchalaikha. Borokno chwng dagikha je bwskang salo je kunu poristiti o chini party no tei bo strengthen khaiwi tei bo kwrak khlaiwi South District no bo haino Sepahijala, Gomti, West, Khowai ni hai khe bahai khe Tipra Motha party no strong khaimanai. Bono twiwi chwng borokno instruction rwkha, dagikha. Koyek din ni bisingo borok tei bo village level o samung khaiwi chini party no tei bo strong khaiwani bagwi chwng kok salaikha. Chini MDC rok, especially MDC tei district president rok bo haino chini party worker rokno belai kok kaham instruction rwkha, jate phainai salo chini party no strong khaiwi Bubagrani je chatiyawi tongmani boni demands tei agreement no chwng bahai khe success khainani bagwi movement khaithani o chini South District ni bo haino teibo strong agini sai, tabok bo strong no, haiphano teibo strong khaiwi phainai salo chini party no chwngsasa khaiwi chini movement no teibo kwrak khainani bagwi chatiyok lainai hwnwi tini chwng kok chaplai. Sir, village committee election rok buphuru wngjaknai? Village committee election jotono saimano je High Court, mananiya High Court Tripura ni instruction rwkha je village committee by December, by December ni bisingo ma khainai hwnwi state government tei election commission state ni bono dagikha. Phiyaba bo porjaio tabuk bophuru wngnai omo tak phano clear wngya kho. Hai phano village committee wngnai December hai khe January omo haio village committee wngnani bagwi prokriya cholwi tongo. Ar village committee wngwi thangkha hinkhe chini Tiprasa amchaini lukurok belai benefit wngnai. Tani hinkhe chwng jotono sai mano tabuk 15 Finance Commission thangkha, tabok 16 Finance Commission form khaijakha. O Finance Commission ni rule ni mutabek, je kunu panchayat eba khe ba village committee, chini ADC amchaio khe village committee, o village committee o public representative kwrwi kha hwnkhe Finance Commission rang rohor thani bo kisa technically lama kasojago. Chwng nugwi tongo chini ADC village committee election wngyani bagwi sudu Tipra Motha simi khoti wngya. Tiprasa, somogro Tiprasa, BJP, CPM, Congress, Tipra Motha, INPT, TSP, jekunu party tongnai rok, borok village committee nirbachon wngyani bagwi borokni supporter rok belai bonchito wngwi tongkha, belai khakjagwi tongkha. Je proposal rohorwi central government ni thani state government rohor khe si VC o rang sok phaio. Tini village level ni hoite bono proposal rohor kha hwnkhe block level, DM level o sok phaio, bono central government ni thani rohor kha hwnkhe bo project sanction wngwi phaio. Phiya ba chwng tabok problem wngwi tongmani hwnkhe chini ADC amchaio kunu representative kwrwi, chairman kwrwi, nini member kwrwi, hani bangwi jani ja village committee ni project no proposal rwani moto kebo kwrwi. Hani bangwi chini tabok prai 4 bosor kawi thangkha ADC village. Omo chini bangwi Tiprasa ni bangwi joto ni sai mane durdosa jora hwnmani. Je gonotantrik desh o nirbachon wngya, omo joto ni sai chini bangwi obisap. Hani bangwi daiti daiti no election khainani bagwi chwng bar bar no chatiyawi tongo, bar bar no sawi tongo, court o chwng thanglaikha. Ses porjaio mananiya High Court puilani o to rokha je election ma khainai hinwi, tabok bo haino hai rwjak kha je December ni bisingo election ma khainai. Chwng nailainai election ni date jora je High Court dagimani jora, phiya ba election wngmani sombhabona tongo. Sir, norok VC election o kaijaknai? Belai khe chwngmung kaham. Village committee o chwng Tipra Motha BJP bai dainai de, daya de, omo jotoni luku o no, lukurok no kok swngwi tongo. Ang kaisa example sani muchungo. Nwng Tipra Motha party simi khe se o village committee o paio hinkhe aro jaga alliance wngmani kunu kok kwrwi, je jaga paiya aro jaga hinkhe alliance wngwi mano. Phiya ba je jaga painai aro jaga alliance wngya, omo hai phano wngnai. Bo Tipra Mothani worker ni upor se nirbhor khai, depend khainai. Je state level o, chini bubagra ni level o bahai khe bono daginai bo to alada kok. Bubagra tei Tipra Motha party chwngno situation ni jorao se alliance wngnai wngya sanai. Phiya ba chwng tabok ni simi no jodi alliance wngnai wngya, wngnai wngya omo hai khe uansuk tong kha hinkhe, chini je nahormung, chini bubagra ni nahormung, je chini movement durbol wngwi thanai, hani bangwi ang worker rokno through media, media ni bisingtwi sanani muchungo. Omo alliance wngnai wngya chini worker village level ni neta rokni thani se depend khainai. Bophuru jorao nirok omo hai decision nanai. Tak chwng gram panchayat o bo nukha je kwbangma jagao Tipra Motha bai alliance wngnai wngya, wngnai wngya omo hai wnglaikha. Phiya ba local o se decision najago. BJP ni high level committee, chini party ni high level committee o saklai rokha je local level o se mo adjust wngnai hinwi. Je chini tak central committee wngthung, chini bubagra wngthung, bo bahai khe mane chini ground ni situation no naiwi bophuru bahai khe direction rwnai, omo chwng somoi ni opekha. Kintu taboni simi chwng ground o jodi thik thak tong hai khe alliance wngmani kuno dorkar kwrwi. Je jaga dorkar nango, a jaga hoito chwng kok salai mano, omo hai porjaio tongo. Hambai sir.